belai kheno bwkha srang khe tini kok ma sanai. Nokno bo belai khe hambai ma rwo, je norok phaima bagwi. Chini bubagra to puilani simi no bo saklaikha, chini Tiprasani bagwi permanent solution wngna nangnai, constitutional solution wngna nangnai hwnwi. Abo maya swkna choba khainai hwnwi, kok saino thampai tongnai hwnwi joto lukurokno bo komung narwkjak. Tabuk haikhe choli tongkho. O jaga o central government je kok rwmani, jeta Tiprasani bagwi hamkrai nainai hwnwi samani, tabuk porjonto kunu mungsa theke ekta positive kok sokpaiya kho. Tei kaisa bongni no sana muchungo, je jaga o bongni election age kwbangma lukurokno kok rwjak, omtwi rwnai, omtwi rwnai bongni porositi rwjak, istihar rok karijak. Abo porjonto se borok ekta kunu mungsa rimaya kho. Hwnkhe bubagra samno asanai ba Tiprasa bo samno asanai, jeta central government bongno asanai, bongno chwngno rwnai. Hwnkhe borok chwngno riyani bagwino bubagrano onekbar bo malaikha, onekbar bono kok rwkha. Tabukle nwng Tiprasani bagwi kunu mungsa le mungsa ekta permanent solution Tiprasani bagwi rwnai. Hwnwi bubagra bo asai tongkha, kok sao means to central government kok sao means rwna dikhe thang tongo hwnwi uansugwi no khaikha. Tabuk jora kunu mungsa riya kho hwnwi bubagra tini belai khe bo kha khamjagwi bwkha kosto nangjagwi bo ma sakha je hunger strike khai phano ang lama phano chukthung hwnwi bo tini announce ma khaikha. Tini 28 tarik simi chengnai. Chwng jotono sakha bubagra, nwng hunger strike ta tongdi, nangkhe nini bagwi chwng choba khai, je mansak tamo khe choba khai, khainai chini Tiprasa jotoni logi tongo, chwng khainai hinwi samani bo gosiya. Bo hunger strike tongnai hinwi no bo decision oi tini ready khai tonglaio. Hwnkhe Golaghati to baki preparation nakha, abo to tei sa nangliya. Bubagra hunger strike tongkho means Tiprasa rok preparation na nanglak. Tiprasa already ready wngwi tongo choba khaina bagwi. Hwnkhe preparation na nangya kwbangma jagao je dino simi announce khai rwkha bubagra hunger strike khai hwnwi. Adini simi no kintu kwbangma area ni kok salaiwi hunger strike phaina bagwi chwng bebak ready, bubagra logi tongnani. Abagwi kok daily kok sai tongo, chwng tini bo already achuk lainai area o. Bahai khe chwng 28 tarik simi bahai khe bubagrani je hunger strike o bahai khe logi rwnai abo twi chwng wngwi tongo. Jodi no bubagra kunu mungsa wng thangkha khe to dai le sana muchungo central government tai state government o dai hinwi sana muchungo. Bono dai hai se. Tini sana muchungo. Tini chini o chini ha, Tripura India bai merger wngmani. Abo ki chini Maharaj hunger strike khaina bagwi da, bini manthai mana bagwi da tini India government bai merger wngna kalai si, omo hai tini kwbangma jagao question proshno achai tongo. Tini India government bai merger wngmani karon no oroni raja tai bini porja rok kunu mungsa biyal tang thung, bini odhikar kebai segwi ta najak thung hinwi tini merger wngo. Kintu tini bini odhikar kwchwk kwrwi kha. Tini abono India government ni belai khe dayi wngnai, tang khe merger agreement wngmani Maharaj ni safety tai Tiprasa ni safeguard ni bagwi tini oro India merger wngmani. Kintu tini je merger wngmani bongso se tini hunger strike khainani thang tongo, buja soikha. Ke merger agreement khaimani khe abo chaya de wngkha na cha chakha, abo to lukurok kaham khe srai srai nugwi tongo. Hingkhe abono sana nai joto lukurokno. Oro kunu political ya, je kunu party khaitwng, Maharaj to jotoni Maharaj. Bo kunu party ni, je kunu party khainai rokni hamkrai bai khaiya. Bo Tiprasa bini porojani bagwi, bini odhikar no kiphilna bagwi no bo tini choba khai tongo. Aboni no step 28 tarik. Oro kebo party hinyawi chini Tiprasa ni bagwi, chini odhikar ni bagwi bubagra khai tongo hwnwi jotono oro phaina nango hwnwi ang joto lukurokno ang koinani muchungo. Tabuk Tiprasani bisingo no kisaswk borok rok Maharaja je hunger strike thang khlaina nai tongmani no chajakya wngwi kok awai tongo. Kebo kebo khe sao bubagra je hunger strike tongna naimani abo bini boromno bono swbai tongo. Abo hai khe je kok rok awai khai tongmani no, abo rok bo bahai nini phirok? Bongni kokno sijago je bo tamo kok sa. Actually, tabuk jara omtwi kok sanai rok, bongni bektini sartho sara, omo hai kunu kok saya borok. Je sanai rok, borok bektini sarthe. Are borom kwma kha hwnwi bahai khe bubagrano hai khe sai mankha. Bubagra Rajbari yakarwi se hatai kotoro thangwi nini ani bagwi joto Tiprasani bagwi se bo hunger strike khainani thang tong khe, bahai khe bini borom kwma hwnwi bo kok salakha. Bo to bini bo kha hamya wngwi ang bo bubagra logi tongo, chini manthani bagwi se khai hwnwi o kok sana nangmani. Borom kwmao hwnwi bahai khe bo bu kok bai sakha. Hwnkhe abo bini kok ya, bo bahai khe abono je thansa chwngno kebengnai rok, jeta chini dabi no hwna muchungnai rok, aborok bai dagi se kintu bo kok sao hwnwi ang sana muchungo. Omtwi bongno no sao, bubagrani kunu borom kwmana digi thaiya, Tiprasani manthani bagwi bo khai tongo, hwnkhe bahai khe bo bini borom kwma kha hwnwi bo sa. Aborok bebak bekti sarthe, baksa nuk bwle kwbangma borokrokno. Mane kok simi sawi social media o kok sawi blame khaini simi se chwng omo hai nugo. Abono sana muchungo. Facebook, social media phano bai kok kaham sama bai dopha phiyokjak ya hai se. Practical o samung khai dophani bagwi samung ma khainai. Hakhe se dopha phiyokjaknai. Abono bubagra bara bara sao je thansa tongdi, thansa kwrwi khe chini Tiprasani phan rak glak, hwnkhe chwngno samung nang glak. Thansa tong khe chini dabi haino rwtharwi phainai. O thansa tongni hwnwi bubagra kok kwcharo. Omtwi kok rokno kwbangma kok sanai, kwbangma chini dabino kasonani bubagrani je movement khai tongmani hunger strike no kasonani bai kwbangma khai tongnai. Kintu o kasomani phol jedino hunger strike nai adini simino result mannai o borok. Tabuk chwng to koktwma bisingtwi sai mankha, Delhi o thangjak Maharaja hunger strike tongnani naimani no khwnawi Delhi ni bisingtwi koktwma sopaiwi Delhi o thangjak Maharaja. Tabuk abono twi kuno update da tong? Abo twi tani kuno idea kwrwi tabuk jora. Hwnkhe abo bubagra jodi no phaikha khe, bubagra discuss khai phuru saimanai bahai tangwi thangkha ba tamo kok salaikha, rijagwi thangkha na tamo thangkha, abo to ani idea kwrwi jepra wngkho. Hwnkhe bubagra phaima pore se saimanai srai srai khe, jodi no thangwi tongkhe ta rijagwi ya thang na tamo rwi thang chwng saimanai. Hwnkhe Delhi kok salaimani thangmani abo ang tabuk jora hwnkhe ani tabuk jora idea kwrwi. Sir, thanai kisa sal swkango Koromsora hai jagao BJP ni jogdan sobhao MP, tabuk tongnai je MP Reboti Tripura, bubagrani sakao wngswkha kok khitarwi tongmani, sai tongmani. Bubagrani kaisano lama tongsio, kaisa wngkha party yakarna nangnai, tei kaisa wngkha bubagra thwina nangnai. Aswkno bubagrani lama, Tipra Motha haikheno komorwi thangsinai. Obono twi nini tamo reaction tong? Bubagra party yakar nangsinai, bubagra thwi nangsinai hinwi samani. Bono sana muchungo. Bo hwnkhe chini laibuma kwmai thangsi thung, dongso wng thangsi thung, abo da bo nai. Bubagra thwi thangkha means no chini bongso tei kebo kwrwi kha. Means chini laibuma bo aste aste kwmai thangni digi thanai. Hwnkhe bo hwnkha khe mane Tiprasani laibuma, Tiprasa jat kwmai thangsi thung, bo abo da nai. Omtwi borokno jara lukurok sina nangkha hai se. Omtwi rokno lukurok jespa wngthung. Omtwi rokno area sito ya tong nango. Bono sana nango je, bono sana nango je, omo hai borok rok bubagrani biruddhe sao means Tiprasani biruddhe sama kalai. Tamani o borok rok area na thango, election period o suru party ni jut bai simi samung khai kok sana simi man. Bekti ni kunu mungsa lukurok bai khai kam hai kunu kwrwi. Jodi nwng omo khe bubagrano bilam khai khe nwng MP wngkha, nwng MP wngma yak ulo Tiprasa bai nwng tamo kok sakha. Tiprasa bai kok sawi kwbangma MP rok nugo, nijini state bagwi ekdom manthaini bagwi ekdom chirikhoi kok sao. Kini bono Tiprasa ni bagwi tamo kok sama nukha hai se. Hwnkhe abagwino omtwi borok rokni tomung chwng sijaknai se. 28 hunger strike wngnai, bubagra mungsa wngkha khe aborok dai o borok nwngnai hai se. Sir, state no hoite TTC je pass khai kwlang thangjakmani, parliament je MP Reboti tongmani thai jagao, bo kha tam bagwi o khorang rok tisaya. Yang bubagrano kha thwi di sai tongo, Tiprasa ni bagwi ki bo MP na tisana. Actually, bo Tiprasa twi Tiprasa ni anti hwnwi bo sak sakno porichoi rwmani kalai hai se. Bo jekono party khaitwng, abo to jotoni bo bubagra, sini Maharaj. Maharaj je thwi thangtwng hwnwi khe abo bujak soikha. Abo lukurok baksa siya khuna je saimanrok to ready wng tongkha. Baksa twrwk twrwk khe o kok bebak khwnabainai joto, Tiprasa joto lukurok. Aboni result o bwskango phai tongo, abo manai hai se. Aboni omo twi borokno sinna nangnai. Omo twi borokno bubagrani birude kok sao means no belai khe chaya kalaio. Bubagra choba khai tongo, bo party yakarna hwnkhe bo party yakarwi no kintu phaio bubagra o jaga o. Bo bo party tongmani Congress, ekta national party, ekta kaham position o tongmani. Last o bono oroni state ni president swnam rwkha. Khe aphuru bo kok tisaka NRC, CAB, tabuk to CAA wngkha. Abo twi choba khai tini no kok banglai bo tini mana khaijak kha o issue no tisai manglak. Abo haino bo tini party yakarwi tini nini ani bagwi je kok sanai party yakar nangnai sanai bini bagwi bo jotoni bagwi tini kok sai bo tini party yakarwi ekta Tipra Motha khai tini joto lukurokni bagwi kok sawi tini hunger strike point o khaini thang tongo 28 o. Khe bo bahai khe sai tongo je party yakar nangnai thwiya nangsinai hinwi. O koknini result nwng samani twrwk twrwk khe aboni result manani nwng naising tongdi. Joto lukurok aboni jobab rwnai. Sir, tei kaisa, Tiprasani bagwi thwi se mano Bangladeshi go back hwnwi je khorang tisai tongnai. Tabuk hwnkha da TRPC o chairman Patal Kanya Jamatia. Miyani je interview bo o kokno sakha, bwskang Tipra Motha hai khe ba hunger strike no twiwi, bubagrani thani o khoroksa phano bubagrano loge ta rwdi, o hunger strike abo kaisa bwskang election haino hai rajani kaisa drama, omo hai khe je kok sai tongmani. Yang phaisingo hwnkha hwnkhe Tiprasa rokno phiyoknani bagwi joto ready, choba kha choba khainai ba sini manthaino maya hwnwi. Tei babaisa sini Tiprasa no hai khe sai tongmani, obo bai bwswk jora twi tongmo hai. Omtwi rok to kunu kaisa value kwrwi borok rok kok sao. Kok o kunu ekta hilik kwrwi. Bo o kok sawi kebo logi riya khe se bini kok hilik hinani. Mane orono srai srai sijak se je lukurok omtwi borokno khibi rwkha. Je tamo agi slogan rwkha abo bek pok thangbai kha lukurok. Hwnkhe 28 tarik hunger strike chengnai bur painai saimaya. Aphuru nukani bini kok bai logi ta rini samani lukurok riya da. Aphuru no bo sak sak lachiwi adini simi bo tai kunu comment khaiya wngna nango. Jodi bo lachimani tongo hwnkha khe. Bubagra tini jebabe kok sai tongo. Baksa kok to bungbo nana muchungya. Baksa kok to tini kok khana kiphil thango. Bubagra jodi drama khai tongkha khe, ADC o yago phaikha, khomota phaikha. Tini main opposition party wngkha, 13 jon MLA wngwi. Tabuk jora bubagrani kok, o kok no tongo. Baksa kok phiri thangwi kwmai thangkha. Tini sana muchungo Roman script no twiwi CPSC Roman script no twiwi no puila adhibeshon no kok bangmani nobo sio. Puila hoichoi wngkha, chwng hoichoi wngwi oro assembly kok bangmani sudu ekta issue no puila adhibeshon no puila first time adhibeshon no kok bangmani Roman script twi. CPSC o student rok mana khaijakha, Bengali script mana hinwi. Aphuru no choba khai kintu taklai Roman script kok ma swikha. Hwnkhe TBSC o saklai rwkha, age je choli phaimani Roman script ma rwo, tei Bangla script bai optional tongo. Taklai aphuru sai rwkha je Roman script ri mangla. Abo twi choba ma khaikha. Jeta wng tongmano se chwng continue khaimani choba ma khaiko. Kwtal le buphuru chwng khaisinai omo hai. Hwnkhe aboni sao je tamo khai tongkha, buphuru kok pherkha. Tipra Motha bubagrani uansukmung bo dagijak. Tiprasani issue wngkha kheno norok kok saya to tongdi. Hakheno bubagrani dagimung bai assembly wngthung, je jaga wngthung, kok sai issue khai tongo. Bubagrani kok buphuru pherkha. Bubagrani kok pherya tabuk porjonto drama ya. Bubagra tini bini sak hamya, bini rajbari kaham khe bo tongmano. Sak hamya tei bo jotoni bagwi je birud khainai, bini bagwi bo khai tongo. Tabuk bubagra hunger strike khaikha ba dabi khai, joto thansa khai chini mungsa mungsa mankha khe, abo to je dabi khainai si maya. Jara birud khainai, bongni bo o dabi. Hwnkhe bahai khe drama ni salakha. Aborokno borok jeswk omo khe kok sarwrwk, bongno teibo sinirwknai, bong lagi je masa musu tong tongmani, jara profit ni bagwi, sakni phaida ni bagwi aborok bo kwrwng thanai. Abono lukurok bongno sinidi, bongno siniwi no choli nangnai, chwng thansa khe bubagrani logi ma rwnai. Aswkno joto lukurokno bare bare ma koi horo. Sir, paithakni swngmung, nwng khoroksa Tipra Mothani MLA hisabwi, chwng bubagrani miyani audio recording rok bo chwng khanai mankha. Khoroksa personal ni develop khainani, khoroksa chanani, sak sakno hamnani ya. Movement o je hunger strike abo joto hoda, somaj, dopha, society, Tiprasani thinangni future no kaham khainani bagwi no abo chongjakha. Oroni bisingo Tiprasa leader kwbangma tabuk romdi CPIM hwndi, Congress hwndi, ba BJP, IPFT. Joto lukurokno no Tiprasani jephru choba ongkhorsinai ba manthaino sansinai, jotoni bagwi se hwnkha khe o jaga jotono phainani omo hai kaisa message sai tongo. Aroni bisingo BJP ni no nominated MDC Bidyut bo haino je hunger strike no, obo Tipra Motha hinwi uansukgwi bubagra, chini soyong bubagra bo aro achuksinai, obono chwng bo haino support khai hinwi bo khoroksa saka. Abono karwi bo haino lukurokni reaction no joto leader rokno nasigwi naikha khe nini phasingtwi bomo hai kobongmung tong, joto to phaina nang na bahai. Oro pura nang saka, khoroksa borok mane MDC tang hambai ma rwo, jodi no bo abo sai tong khe, abo tang nukya kho, emne khnaka. Nini bukhuk bo ang khnaka. Jodi no omo hai tong khe ang bono hambai rwo. Bo hai kheno jotono, oro saichung ang saka, oro kunu party kwrwi. CPM party ni bagwi ya, BJP, Congress, tai IPFT, kwbangma party tongmani bagwi ya abo. Abo dophani bagwi, Tiprasani bagwi. Bubagra, jotonini bubagra, bo jotonini bagwi no bo tini hunger strike khaina thang tongo. Joto kunu party hinyawi, oro Tiprasa hisabwi jotono phaina nangthung, abo se ang kobongna muchungo. Joto kwbangma party ni leader no sanai, oro kunu party hinwi uansukyawi jotono phaibaidi, jotono phai se choba ono, bubagrani chobano logi rwdi, hunger strike khaima jaga jotono phai. Tini jotono bwkha tonghokjak wngnai, bubagra mai chawi khai tongo, bini sak hamya. Bini chana obab kwrwi, bo tini rajbari kaham khe bo tong tongo. Kintu o jaga se bo hatai kotoro thangwi mai chawi tongnani, bwswk bwkha khamnani kok. O bwkha kostono jotono uansugwi bubagra se haikhe tong tongo, chwng tangwi haikhe nogo achuk tongnai. Kuno party hinyawi lukurokno jotono sana hatai kotoro phaiwi chwng ekta phunuknai hai se bubagra logi chwng tongo, ar bubagra mung sankhe no. Kintu tamo wngnai abo kebo siya. Kintu abo haino sao dayi jara birodhi kok sanai, abono jara kasuna nainai, borok ek number dayi, o bisingo bubagra kunu mung sankha khe, central government, state government dayi hinwi ang sana muchungo. Joto lukurokno koinai, phadi 28 o jotono oro thalai bubagra hunger strike khaima jaga logi laiya, kunu party hinyawi, hinwi joto lukurokno ang last kok abono kwchangna muchungo.